Eesti kardispordi meistrivõistlused jätkusid 7. etapiga Põltsamaal Kuningamäe kardirajal, kus sõitsid võidu 5 riigi sportlased. Kõige kaugem külaline oli seekord kohal sõitnud Itaaliast. Kiiremas katset kaks klassis võitis mõlemad võistlussõidud Antti Rammo, kuid kindlasti ei saa öelda, et kumbki neist sõitudest oleks tale lihtsalt lõppenud. Eelfinaalis tegid Rammo elukibedaks nii Karl Rass kui Maarja Vendla, kuid sellest hoolimata suutis Rammo lõpuks võtta ikkagi võidu. Finaalis tegi hea stardi Vendla, end viiendal ringil möödus temast Rammo ja võitiski jälle. Eelmisel aastal ka vormeli rooli keeranud Rammo on suutunud nüüd võita kaks etappi järjest. Ma ehmatasin enda halva stardi peale ära, sest ma põhimõtteliselt seisin, kui tuled kustusid. See palavus teeb natuke selle startimise keerulisemaks, nii mootori kui siis refi poole pealt. Ja ei saanud hakkama lihtsalt ja Karl tuli tõesti suurepärase stardiga, pani meist kõigist mööda ja pikalt eest ära kohe. Ja sealt edasi ikkagi lõpuks jõudsid järgi aga mööda? Jah, selles mõttes, et ma teadsin, et tempo on mul hea, et kui ma rahulikuks jään, siis ma jõuan talle järgi. Ja täpselt nii läks jõudsin järgi ja sõitsin mööda ja sõitsin eest ära. Start oli väga tore, aga samas pinge oli kohe üleval, sest ma teadsin, et Antil on terve päeva olnud hea tempo ja eile ka. Ja Maarja samamoodi, et natuke nirmus oli. Sa teadsid, et see hea start sulle kindlasti võitu garanteerib? Ei, niimoodi ma oskan öelda, et kunagi ei tea, mis juhtub, aga ma arvestasin sellega, et võimalus on. Max-klassis tegi eduka tagasituleku Aavo Talvar, kes pärast eelmisel hooajal võidetud 7. Eesti meistritiitlit tippspordist loobus. Kuningamäel startimine oli Talvari jaoks ühekordne tagasitulek ja tihedamat meistrivõistlustel osalema hakata ta ei plaani. Sellest hoolimata võitis ta ülikindlad nii eelfinaali kui finaali ja sõitis uue Max-klassi rajarekordi 35.974. Oled siis üle pika ajadas Eesti meistrivõistlustel kardiroolis, et tundub, et ei ole käsi rooste läinud? Ei ole, vahepeal sai paar võistlust välismaa tehtud, et lihtsalt käes soojas hoidmiseks nüüd siin ka, et tõenäks seda midagi unnud. Et kõrgemaid eesmärke ei saa, et tulid ikkagi lihtsalt ilusat ilma ja oma lõpuks sõitma? Jah, täpselt. Mis sul igapäeva töömud on, et sa oled päris tihedatimselt seotud Talva Racingu juhtimisega? Jah, et esmane joones ikka sõitjate õpetamine, et on sõitjad ja neid peab õpetama ja pidevalt analüüsima asja, et kindlasti on, ma arvan, see neil abiks ka. Et millise need õpetussõnad siis on, et mis muuli see välja näeb? No, oskan lihtsalt rajapäeval vaadata, et kuidas, mis kohas valesti teevad ja kus nad saaksid paremini teha ja lihtsalt niimoodi. Et selles suhtes natuke nagu liiud meil kõrgemate endiste vormelipilootide ja saamudest, kes samamoodi nüüd õpetavad nooremaid Eesti sportlase välja, et need õpetus on ikkagi vajalikud. Jaa, kindlasti, et noortel kipub ei märka kõik asju ise ja ikka kui pidevalt oled kannal ja õpetad, siis ikka muusunud aitab küll. Punktirabeli liidri Sten Piirime puudumisel haukasid ülejäänud poodiumikohad Talvar Järel, Paul Lääne ja Toomas Sarliin. Sten oleks kindlasti ka päris kiire olnud, et osad sõitid on veel puud, et kindlasti oleks konkurentsid parem olnud, aga jah, esimese ringil tekis vist poolfinaalis juba vahe sisse, et oli veits lihtsam. Tihedas eelfinaalis suutsin teiseks sõita Mark Moor, kes finaalis pidi leppima 4. kohaga. Start mul õnneks õnnestus väljaspoolt ning esimese purvi sain ka ilusti läbi. Selvõttes sa nagu sealt heitlusest pääsid, mis seal Paula Kust Lääne ja siis Saarlin vahel oli? Jah, et mul õnnestus ilusti nendest mõlemast mööda saada ning nad jõid oma vahel võitlema. See mul lihtsalt vedas. Tundub, et sul nüüd alates sest Hiiumaa etapist on päris hea minekuvasti peale tulnud. Jah, et see Hiiumaa poodium tõi mulle palju motivatsiooni ning see nüüd aitas ka mind teiseks jääda eelfinaalis. Masters-klassis jätkus Priit Sei domineerimine, kes võitis üle 10-sekundilise edumaga mõlemad võistlussõidud. Nii eelfinaalis kui finaalis tuli teiseks Elvis Väinsaar ja finaali kolmandaks tõusis Taisto Leer. Priit Sei võitis enda nimel ühtlasi ka Kuningamäe Masters-klassi rajarekordi 36.308. Maurits Põldma näitab suurepärast minekut juuniorklassis, olles väga tihedas konkurentsis suutud võita kõik võistlussõidud viimasel 4. etapil. Ja punktitabelis omab ta teisel kohal oleva Erich Küüni ees nüüd 94-punktilist edumaad. Sellist võitude jada pole keegi juuniorklassis viimastel aastatel suutud saavutada. Finaalis tuli teiseks Georg Kõss ja kolmandaks Erich Küün. Eks ma selle ees sõitsin, aga ma taha ei vaadanud, aga tegin oma sõitu ja tuli võit ära.
Et katsud ikka lihtsalt nii-öelda stabiilselt ringaegu sõita? No ikka jah, et ma üritan. No enam vähem oli. No alguses oli halb koht, kuna kvalifikatsioon ei olnud kõige parem. Ja no hakkasin tagant tulema ja parandasin kaks kohta. Mini 60 klassi siis võitis Aarava finaali Andreas Lootus, edestades Paul Aronit ja itaallast Luka Medunitsat. Lootus sõitis järves välja selle klassi uue rajarekordi 40.313. Meil tuli Itaaliast üks poiss, kellega ma olen juba ammu sõitnud ja ta sõidab päris hästi. Aga itaallane on muidu kiire? Jaa, proovin hea stardida, sest start on tal küll täpas. Enne Põltsama etappi punkti tabelit juhtinud Rimo Kadapik sattus aga eelfinaali esimestel ringidel avariisse, kui sõitis oma võistluskaardiga rajalt välja ja käis mitu korda üle pea. Võistlus peatati punaste lippudega ning meditsiinibrigaadi poolt üle vaadatud Kadapikul tuvastati vaid kerged põrutused. Sellest hoolimata oli ta finaalis taas stardis, end oli selle samuti kokkupõrke tagajärjel sunnitud katkestama. Päris siuke pingeline vahepeal juhtus väike õnnetus, et Rimo käis üle ja siis tuli siuke hirmutav tunne, et ma käisin ka siin eelmine aasta üle pea ja kartsin, et see võib äkki uuesti juhtuda, aga ei juhtud ja kõik läks ilusti. Punkti tabelit asus seega 9 punktis eduga Kadapiku ees juhtima Paul Aron. Mikro 60 klassis oli enne Kuningamäel toimunud võistlust kõik finaalsõidud võitnud Jan Kalmelt. Ent tema otsustas sellel etapil osaldaja hoopis kiiremas mini 60 klassis. Nii suutis selle hooaja esimese võidu võtta Jaan Järveveer. Tal järgnesid eelfinaali kiirem Patrik Ennok ja Martin Juga. Stardis sain suurepäraselt minema ja nii see sõit nagu edasi mul läkski. Et väga hea start ja siis sain kohe suure vahe sisse, hakkasin lihtsalt stabiilselt sõitma ja nii see tuli. Kuidas siis nüüd tundub, et kui Jan Kalmet läks kõrgemasse klassi, et on nüüd rohkem pusimistel? Nüüd on jah, rohkem pusimist, aga ma olen terve nädala vahetuse juba olnud lihtsalt kiire ja no, eks see nii tuli. Kõige noorematele kardisõitjatele mõeldud kadetklassis maitses võidurõõmu Erik Jaanimets. Teiseks tuli Mark Dubnitski ja kolmandaks Siim Sepp. Eesti meistrivõistluste viimane 8. etapp sõidetakse 18.–19. septembril Aravete kardirajal. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.